boftaq ngae cawba naeqlaf mae. Maqkawr khawf maqmyav mawfluf jeq-anr ngae ghae laf mae. Miqyaer zawmuiq-anr yamtaq ngae cawba laf mae. Aqjeq mirnae ngar mrlaeq khawfni, Yeqsur ngar-anr gaq-eu laf. Ghaqbyaer byaerlar-awr ghawqshaq shaq-aer jawrluf ngae, Yeqsur ngar-anr cawba lar mae. Maqsher tiqzir ngaq-euq mawrdo anaeq-awr, Miqyaer-anr ngar pov ma. Ngaq-euq kakhof naeqlaf-awr, daefzir dawqbyan naeqlaf gar, ngaq-euq nuima noeqmuiq-awr car-eu Miqyaer zawmuiq-awr, ngaq-euq daefzir dawqbyan naeqlaf-awr, ghaqbaq-awr jawrluf ngae, yamtaq ngae cawba naeqlaf mae. Maqkawr khawf maqmyav mawfluf jeq-anr ngae ghae laf mae. Miqyaer zawmuiq-awr, yamtaq ngae cawba laf mae. Miqyaer zawmuiq-awr, ngaq-euq daefzir dawqbyan naeqlaf-awr, ghaqbaq-awr jawrluf ngae, yamtaq ngae cawba naeqlaf mae. Maqkawr khawf maqmyav mawfluf jeq-anr ngae ghae laf mae. Miqyaer zawmuiq-awr, yamtaq ngae cawba laf mae. Miqyaer zawmuiq-awr, yamtaq ngae cawba laf mae. Dawqcawq puq ma de arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlor dawrtawv arjeq yaerbyov guf nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof arlawq. Aqyawf deuq aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Aqzaf yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Gar jawr-eu deuq-anr maqaer, gar irkanr paw jawr nae hawluf-eu deuq-anr maqaer arlawq. Hae, iqnan aqduimaf tiqkawv lof-aer Aqbyaqhaq daefpoeq-awr shir-euq garkawv arlawq, การสิ้นชีวิตของอับราฮัม ardanqbae-eu sanqbof deuvma 25-anr nae tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu arlawq. Aqbyaqhaq-euq daefzir Nyiq khof byanni maeqlaf-euq nga. Mirnuiv khof-anr nae arlawq, ardanq bae-eu sanqbof deuvma 12-anr nae deuvma 25-anr keuvni arlawq, nar, aqkar jawr-anr nar, Irtsav-anr urler mae de. Aqkar pov nar, Irtsav-euq daefzir garkawv, Aqbyaqhaq-euq daefzir-aq, aqdirma-aer daefpoeq-eu daefzir mae. Noeqpoeq paq-aer ghae-eu, noeqmuiq naeq paq-aer ghae-eu daefzir mae. Arlawq, teumirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf kar-eu iqnan arlawq, Aqbyaqhaq daefpoeq-awr shir-euq laer aer sher. Aqjeq laer? Taq-ir dawq lawr nae, teu garkawv dzawgeuf ma mar-ir arlawq, iqnan arlawq. Aerkhawf hae, nymq-mr Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13 tiqkawv lof gui kar-eu tiqjeq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq povka maerlar taef-a. ซึ่งปลูกไว้ในพระนิเวศของพระยาห์เวห์ จะงอกงามในบริเวณพระนิเวศของพระเจ้า Teumirnae, jawrnan ngae nan maqdir-aq, uqduq tanqnymr lafkhoer jawr nae Miqyaer-anr jaceuq guiqlanq shar, Kalizaq yawkaq cawqcawq taf-eu arnan mae arlawq. Jan-eu duqcir ka-ir taq-euq taf nar, jawrnan ngae nan-aq, yawqgar yawq jawr-eu nuima maqsar, yawqjeq yawq mr-eu nuima maqsar. Hae, nawr teulof-aer ghae nar, nawr aqdir aqmar Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu tsawrhaq mae laer siqlar-eu mae de. Teumirnae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqduimaf Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq ircuf lof-aer dur-eu jeq dawr nae aqdui-euq daefzir muiqlar parlarni Miqyaer aqduimaf-anr maeqnaeq laf luf-eu mae. Hae, Jaceuq deuvma 119 deuvzaq 59-anr tiqpov par gui ma. Ngar ngaq-euq garma deuq-euq garkawv sharnoeq-awr, ngaq-euq aqkuir nawq-euq dawqdzawr jav-eu paw ciqpyawr laf ma. Teumirnae aqdui daefzir Miqyaer-euq dawq-anr ga tsaq-eu tsaq mae. Arlawq, taq-ir dawq-anr nae, เมื่อข้าพระองค์คิดถึงทางของข้าพระองค์ ข้าพระองค์หันเท้าไปยังพระโอวาทของพระองค์ Ok, yaerbof yaerdawq-eu baoq aryamq, aqdui tsawrhaqzaq dawqpaeq taq-awr dawqpur geuf-eu smr jeq oeq jeq jav arlawq. Baoq aryaq-euq dawqpaeq dawqpur oeq jeq aqjeq jeq-a aernar, puq haw mawr haw-eu gar dawqpaeq taq-eu arlawq. Khoerlof-aer mae, ngar heulof mawr-euq beu laer. Nar dzaw-anr sawr-eu jeq, ngar heulof-aer dzaw laf le. Khoerghaq zaqsiq tsawrganr heulof-aer dzaw gor taq. Hawr-eu zanrtaq khoftaq khoergar heulof-aer zanrtaq taq taq de, zanrtaq khoftaq heulof taq taq de, zanrsanrkhof heulof jav de. Heudeuq yawmuiq mae. Aerkhawf, byanjir mae laq? Byanjir mae laq laer aernar, haeq yawjeq majeq tsawrhaq shir-eu garkawv tafler-awr nae, puq haw mawr haw-eu yawcuiv-a, dzaw sawr-eu khawf yawdui-a, zanrtaq khofsaq khawf tiqgar tirgar maqdur ler-a. Aerlaw hawrkhawf, byanjir-eu, muiqjir-eu, tsaqjir-eu aqjeq-a laer, yaerbof yaerdawq aqjeq mirnae, yaerbof yaerdawq-aq, Miqyaer-euq sanqbof, Miqyaer-euq dawqkawq, Yeqsur-euq garkawv mirnae arlawq. Haeq teumirnae shir-eu garkawv tafler-awr nae aerma tsawrhaq huiq-eu narhaq-eu dawq oeq dawq aer sher. Daeqhaeq ngar guiqlanq dawqmaeq ngae, haeq heu oeq dawq narhaq-awr nae guiqlanq dawqmaeq naeq ma. Narhaq-eu dawq ardanq bae-eu dawq aqjeq nga aernar, tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-euq la laer aer sher. Haeq tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-eu la laer aer ngae tiqjawr, puq haw mawr haw gar aernar, aqma aqda-anr nae daefle-euq mae laer aernya taef-a arlawq. Haer, aqma aqda aqgeu gar nae daefle-aq hawr aernar, aqpiq aqbawr nae, aqpiq aqbawr aqgeu gar nae daefle-a aernar, aqyawfmaf-euq aqma aqda-anr nae laer. Aerkhawf, puq haw mawr haw-eu teu kharmyaq khawf, oeq zir ngaq zir siq har cur-awr kawr arlawq yawdui baw-a. Nar dzaw-anr sawr-eu deuq lawr nae, tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-a laer aernar, aqgeu gar nae lar laer aer-a? Armyov-anr nae lar laer aer-a de. Haeq teu byanjir mir-a laq? Tsaqjir mir-a laq? Maqtsaq jir-a. Nar zanrtaq khoftaq khawfni, Puq haw mawr haw dzaw-awr sawr-euq gar nae dawqpae taq-awr nae, aerma, tiqzanr tirzanr tiqgar tirgar maqdur ler-a. Aerlaw hawrkhawf ni aqdui Kalizaq yaerbof aqdui-anr maeqnaeq laf-eu nar, tsawrhaqzaq aqgeu gar nae oe-aq jeq? Miqyaer nae bae-euq mae laer maeqnaeq laf-euq mae. Arlawq, aqduimaf dzaw-eu ma lawr. Narhaq-eu yawhuiq oeq dawq tiqdawq aqjeq nga. Aqjeq-eu gharduq daef-eu le? Nawr aqjeq-eu gharduq daef-eu le laer narhaq-eu dawq de. Nar, smr dawq tiqdawq, shaqzanq-anr yamawr ngae aqjox-aer janr-eu tsaqla? Arlawq, shaqzanq mawr ngae aqjox janr-eu tsaqla laer, puq haw mawr haw-euq lafkhoer nar beu yarkhawf dawr-ir mae, jirbaq dawr-ir mae. Puq haw mawr haw-euq tsaq mya laf? Dzaw-awr sawr-eu deuq-aq, aqyawfmaf aer-eu, shaqzanq mawrle ardzaeq-aer myaq nar, yawqhar yawqha kawqlanr paf saef-ir-awq laer. Aqjeq mirnae aernar, yawdaef daef-eu teu-aq, yawqha navjav mae. Miqdzaq tsirkhanq-anr keuvduf taq-euq lof-aer laer baw minav miv shaw-awr nae, tiqjeq-iq maeqhu paw gharduq khoer heu laer maqya sharnoeq-a. Aerkhawf, yaerbof aqjeq laer aer-a, Miqyaer-eu, ngar nawq naeq-aer yawqgar navluf yawqjawr navluf jawrluf ma. Ngar nawq-anr nae tiqjawr-iq maqghawq-ir. Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae laer aer-eu mae. Aqmeq. Khoermirnae, aqdui Miqyaer ghoe-awr nae shaqzanq-anr deuvghaq nya ma. Nar, narhaq-eu arsaq saq-eu dawq, daefzir arsaq aqgeu gar saq-ir-eu la? Lmqbymr-anr saq-ir-eu mae laq? Puq haw mawr haw-euq lof-aer nar beu, lmqbymr bafpanq-ir nar beu jir maeq hu dov. Dzaw sawr-eu deuq khawfni, lmqbymr nae taf-aer dzaw dzaeq nya mae laq? Maqdzaw dzaeq nya. Zanrtaq khoftaq khawfni, aerma tiqzanr tirzanr maqdur ler. Aerma bafpanq ngae aqjox ya janr la laer maqngeur nar, bafpanq ghaq nar, aerma jan-eu khawf maqdur ler-a. Aerkhawf, aqdui Miqyaer zaq lawr nae, yaerbof lawr nae, daefzir arsaq aqgeu gar saqler-eu la laer, Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 tiqkawv lof aerma tiq nyiq smr, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq Zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-euq mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef-eu mae. Aqmeq. Hae, Miqyaer-euq zaq aqjox jan le aernar, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq, shiqbuir lanma maqya ir-a. Mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae laer Miqyaer-euq dawq maeqnaeq laf-euq mae. Arlawq, teumirnae, hae, aqdui Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr nae jan-awr mr-a. Arlawq, dzeurlaf-euq jawr-anr aqduimaf tiqkawv lof-aer Irtsav Miqyaer nuima tsaq-eu cawq povza-euq garkawv arlawq, Irtsav พบคู่พระพร heugar nae dzawgeuf-eu jeq uqshoe zawr muiq mya de. Ardanq bae jeq aqjeq-a laer? Ngeur nga laq? Nyiq jeq tiqjeq lawr. Ngeur nga laq? Smr. Aqjeq laer? Miqshuif-a de, miqshuif nuima tsaq-eu yageuf-eu mae. Oe jeq tiqjeq. Ngeur nga arlawq, arsaq saq-eu jeq lawr nae. Aqmeq. Teumirnae haeq heu noeqtaq-awr nae, de Miqyaer aqli deuq aqbur deuq-anr povza, aqbur deuq aqli Miqyaer nuima tsaq, aqma aqda nuima tsaq, miqshuif ghaq nuima tsaq, yawqha khawf nuima tsaq-eu bi povza nyi Miqyaer nuima tsaq-eu mae arlawq de. Dzeurlaf jawr-anr Irtsav laqkhaq caer-euq mae. Aerkhawf heu jawr-aq, Irtsav myavbir dovle-aq. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf aqda Aqbyaqhaq shir-euq mirnae. Aerkhawf Aqbyaqhaq shir-euq khawf aqjeq-a laer daefpoeq-awr shir-euq mae. การสิ้นชีวิตของอับราฮัม De khoerjeq taq-aer dawq aer-a, การเริ่มต้นสำเร็จไปแล้วครึ่งหนึ่ง Ardanq yawmuiq-aer bae muiq-eu nar, tiqpav aerghaq saq muiq-eu mae. Aerkhawf bae muiq-eu khawf, Maqsaq muiq nar ghawqcawv cawv-aer nga. Aerkhawf ngar iqnan aermawf nya, maqbae muiq-eu lan hawrkhawf yawmuiq-aer saqmuiq-awq. De, aqjox-aer parbae law hawrkhawf, arsaq yawmuiq paq-aer saqmuiq-awq. Bae muiq-eu navmaqtser saqmuiq-eu-aq muiqdzaeq mae laer sher. Aqjeq laer? Teumirnae tiqjeq taef-aer yatser nar, saqmuiq-eu teu hmq bae-awq. Saqmuiq-eu teu hmq-anr laejae-awq. Aerkhawf, nyiq hmq lof anrnya narma ngar dzaeq, byan dzaeq nga lawr, ghaq dzaeq nga lawr. Bae muiq-awr saqmuiq ni laejae ma aer sher. Ok. Hae Aqbyaqhaq daefpoeq mae de. Aqbyaqhaq daefpoeq-eu mae laer aqjox aernya la aernar, aqyawf-euq or nae Irsaqleqlav tsawrjeuq dovle-euq mae. Aqbyaqhaq nar Irtsav, Irtsav nar Yaqkov, Yaqkov khoerghaq mae, Irsaqleqlav laer myanrpar-euq arlawq. Teumirnae iqnan keuvni Irsaqleqlav tsawrhaq Miqyaer-anr aerngae, Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-eu Miqyaer laer kur mae. Ngaq maeqnan aer cawsher. Aqbyaqhaq, Irtsav hawr-eu Yaqkov-euq Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Aqmeq. Aqbyaqhaq aqjox-aer daefpoeq la laer paraer nar, yaerbof bifnaeq laf-euq mae. Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq aqyawf-euq lafjuq deuq nae arlawq, yaerbof yawoer yawshuif dawqtawvluf aerghaq, tiq ghaq maqdir tiq ghaq maqngeur nar, dawqtawvluf aerghaq Irsaqleqlav tsawrhaq laer aernya mae. Tiq ghaq khoer aqgeu ghaq la aernar, Lurkaf maqngeur nar, yawqghaq navluf aerghaq Irsaqleqlav tsawrhaq mae. Aqbyaqhaq-euq lafjuq, Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq mae. Aqbyaqhaq aqjox-aer par daefpoeq la laer aernar, Aqbyaqhaq-euq or nae kakhof-eu ghaq Meqsirya Kali Yeqsur daefle-euq mae. Irsaqleqlav-euq shiqshaq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr nae, Irsaqleqlav mirkhanq-anr bidaef le ni Miqyaer Aqbyaqhaq-anr zmq-awr, Aqbyaqhaq Miqyaer nae bizmq-eu-anr daefpoeq-euq mae. Oeq jeq tiqjeq, Sanqpaq Yeqsur daefle-euq taef-aer maqngeur-eu, iqnan aqdui Miqyaer-euq zaq kakhof-eu jeq za, Aqbyaqhaq or nae aqdui guiqlanq za-euq ma laer aernya-eu ma. Aqbyaqhaq iqnan zanrma smq zanr-euq aqda yawdzanr laer sawr taq-a de. Yurdav-eu zanr, Kalizaq-eu zanr, hawr-eu Iqsaqlamq-euq zanr de. Iqnan zanr zanrma mirtsaq khoertav nae zanr zanrma smq zanr heu aqda Aqbyaqhaq-anr aqda yawdzanr laer sawrluf-a. Teumirnae Aqbyaqhaq daefpoeq nga laq? Daefpoeq nga arlawq. Maqsiq, nawr aqjox-aer daefpoeq-eu lar le. Nawr arsaq saqlar ngae, Miqyaer nawq-anr aqjeq-eu baqdanae nawq-anr jaceuq-eu jeq la? Arlawq, teumirnae Aqbyaqhaq daefpoeq-eu mae arlawq. Teumirnae haeq nymq-mr dzawgeuf-eu jeq mr ma. Ardanq bae-eu dzawgeuf-eu jeq-aq, Aqbyaqhaq arsaq saqngae keuvni jeuqle uvle-awr, jeqbir hawr-eu lafsawq bif yaf-euq mae. อับราฮัมเกิดผลจนวาระสุดท้าย และมอบมรดกให้ตามความเหมาะสม arlawq. Arsaq saqngae keuvni jeuqle uvle-awr jeqbir hawr-eu lafsawq bif yaf-euq mae laer aer sher. De, aqyawf tsawrmawq mawqle-euq mae. Aerkhawf, pargui ngae tiqjawr, aqyawf saqlar shir-euq khawf, miqzaq tiq ghaq par sheuq-awr khoerghaq or nae zaq ghawqmya ghaq jawrle-aq laer aertaq. Teumirnae, nar zaq khoermya ghaq jawrle-euq gar, Irtsav ghaq-anr taef-aer jeqbir of-a. Irtsav ghaq-anr jeqbir bif-awr nuighaq deuq-aq, lafsawq bifnaeq-euq mae laer arlawq. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 31 tiqkawv lof geufma tiq nyiq smr, tsaq-awr dawr-eu garma-anr pov za-euq ngeur nar, Uqduq tsaerkanr yawpyur-aq, yawshaef khanqsaer-euq shuir uqkhov mae. Hae, aqbawr nganyaf shuir uqkhov khovluf le de. Teumirnae, uqpyur pyur-ir-eu heu-aq, daqga-awr shafdawr-eu jeq maqnga. Aqpiq nawr beu maqpyur-ir ngaq siq. De teumirnae, uqpyur pyur-ir-eu tsawrkhof khawvlar-eu heu-aq, teumirnae ngar yaerbof heudeuv gui-awr nae uqduq tsaerkanr khar taeq-ir ngae ngaq narhaq lar. อาจารย์ย้อมผมไหม aernar, ไม่ย้อมครับ laer aernaeq-aer nae yaerbof heudeuv gui naeq-ir. Nar par taeq-ir nar, อาจารย์ไม่ย้อมก็ดีนะ อาจารย์ก็ดูดีอีกแบบหนึ่ง มีความเป็นผู้ใหญ่ มีความเป็นภูมิฐาน laer par aernar nya laer, nar-eu heu maeqnaeq nya laer aqyawf-aer jir aer cuiv-a janler-eu jeq mae. Teumirnae, tsawrmawq mawq-ir ngaq laer-aq, aer ma, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr nae jawrsar bidov uqpyur teu-aq, yawdoer jeq mr-eu baqdanae maqngeur, yawmuiq jeq mr-eu baqdanae pyurlar-eu nar, aqjeq laer shuir uqkhov pyeuf mae laer aertaq. Haeq heudeuv tiqkawv lawr tiqpov par gui-awr nae, tsawrmawq deuq-anr laqkhaq bi caer ler kar-eu tiq nyiq smr, tsaq-awr dawr-eu garma-anr povzaq-euq ngeur nar, uqduq tsaerkanr yawpyur-aq, yawshaef khanqsaer-euq shuir uqkhov mae. Uqpyur teu aqjeq jeq laer? Yawshaef khanqsaer-euq shuir uqkhov. Aerkhawf, tiqghaq nav mae maqkhov mawf-a le arlawq. Laefnav ir-eu pyawq-a arlawq. Aerkhawf, ngar maqlaef nav arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 7 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer mae, aqjox aer la tiq nyiq smr, ngar guirdeuv yawmuiq-aer deuv-awr, ngar caev paq-aer ghae-eu garma caevle-euq ma. Ngar jan-eu jeq-anr zifdan ni nyaeftaeq laf-euq ma. Ghaqkhaer Pawrluv heulof-aer aer-awr nae zir jir-euq mae. Ngar noeq-aq, Aqbyaqhaq khawf heulof-aer aer nya mae. Ngar jir heulof-aer aermawf mir-a. Guirdeuv yawmuiq yadeuv-eu jeq deuv-awr, yacaev-eu lof-aer caevle-awr, jan-eu jeq arsaq saq ngae keuvni nyaeftaeq taq ma. ไม่ใช่ตาบอดเมื่อแก่ เรือล่มเมื่อจอด arlawq. Tiqghaq navnav arlawq cawv cawv-aer arsaq saq-ir gar tsawrmawq mawqlar gar myavbaef baef-ir-awr, arlawq nar lawq khoer gawvzir-anr lekawv gar ircuf-anr ga puf-aer nar ghawqcawv cawv-aer nga. Teumirnae arsaq yawmuiq paq-aer saq de. Aqli deuq-or, arsaq yawmuiq paq-aer saqli-eu de. Aqbur deuq-or, arsaq yawmuiq paq-aer saq bur de. Dzeurlaf ngae, aqjox pyeuf yaf khawf arngir, aqgar nae bae khawf arngir, aqjox teq, aqjox doer, aqjox dzaq khawf arngir, ardanq bae ngae aqjox shaq lawq khawf arngir, arsaq saq ngae yawmuiq paq-aer saq-awq. Aqbyaqhaq daefzir arsaq yawmuiq paq-aer saq-eu lof-aer, ngar khawf arsaq yawmuiq paq-aer saq mawf mir-a. Hae nymq-mr tiqkawv lof gui ma arlawq. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 25 deuvzaq 1-anr nae tiq nyiq smr. Khoernar, Aqbyaqhaq miqzaq tiq ghaq par sheuq-euq mae. Aqyawf-euq tsawrmyanr-aq, Geqturlaq laer mae. Aqyawf-euq or nae zaq heudeuq jawrle-euq mae. Zmrlaq, Yorshaq, Meqdaq, Mirdiqyaq, Irshaqbav hawr-eu Shuraq. Yorshaq-euq or nae-aq, Sheqba hawr-eu Deqdaq mae. Deqdaq-euq zaqdeuq-aq, Aqsurlmq, Sawrhaq, Leqtursmq hawr-eu Lmqmiq mae. Mirdiqyaq-euq zaqdeuq-aq, Erpaq, Erpeuq, Haqnov, Aqbirdaq hawr-eu Erlaqdaq mae. Heudeuq dawqtawvluf Gertuqlaq or nae jawrle-euq zaqdeuq mae. Aqbyaqhaq aqyawf jawr-awr jav-eu jeq dawqtawvluf Irtsav-anr bifnaeq-eu mae. Aqbyaqhaq aqyawf-euq maqnyir-euq zaqdeuq-anr khawf lafsawq bifnaeq-eu mae. Khoernar, aqyawf maqshir-euq minav-aer, aqyawfmaf-anr nanrma dovkhaeq paw bidov ir-euq mae. Irtsav jawr-eu gar nae bidov ir-awr, nanrma dovkhaeq paw bijawr ir-euq mae. Hae, Aqbyaqhaq Saqlar shir ngae-aq, Aqbyaqhaq 137 khof khawf-aq, nar, dzeurlaf-eu jan-anr Irtsav miqzaq sheuq-eu mae. Miqzaq aqmyan sheuq la aernar, Irtsav saqlar shir ngae 37 khof khawf-a. Irtsav miqzaq sheuq ngae 40 khof khawf-eu mirnae, Irtsav miqzaq sheuqghaq-eu ghawqmyanr maqghae-aer hae, Aqbyaqhaq heu ngae-aq 140 khof khawf nga de. Mir 50 khof ter nae-aq beu tsawrmawq maqngeur nga siq arlawq. Zaqguq nga siq. Arhu ba nga, 50 khof tser laer khawf, aqbawr tsawrmawq laer maqmawf nga. 50 khof tser nae maqmawf nga hawsher. Aqbyaqhaq 140 khof khawf lar gar แต่ปิ๊กยังดังอยู่ arlawq. Aqyawf miqzaq par sheuq nga. Aqyawf miqzaq sheuq-eu ghaq Geqturlaq laer kur nga jer. Nar Geqturlaq laer aernar aqjeq laer aermawf laer siqnya ma laq? Geqturlaq laer aernar, tsir yawsaw laeftaq-eu ghaq laer. Geqturlaq jir tsawrkhof-aq teunav nav-aer maqnyir dur arlawq. Aerkhawf, uqduq yawmuiq paq-aer kav-awr nae, maeqluf-eu khawf arcuiv laefner-awr nae, maeqbawqbawq-aer khawf arcuiv laefba-awr nae-euq tsir yawsaw laef-awr nae can-euq jeq nya arlawq. Khoermirnae Aqbyaqhaq jeq maqgar jeq nga laer Geqturlaq. Teumirnae sheuq-awr nae, haesher, maqbaw aqda laer dur-aq, zaq armyav ghaq par jawrle nya nga. Arlawq, Irtsav taef-aer maqngeur, zaq heumyav ghaq par jawrle-awr nae, zaq heumyav ghaq jawrle-euq gar, hae, Mirdiqyaq laer tiq myanr anr nga de. Yawqmyanr navluf maqnoeq taq nya nar, Mirdiqyaq tsawrjeuq heu mae. Morseq Irjirtuv nae caevbyov ngae, Mirdiqzaq tsawrhaq jawrgar jawr-ir-awr nae-euq, khoergar 40 khof jawr-awr nae, Mirdiqzaq-euq zaqmiq arlawq aqbur tiq ghaq sheuq-awr nae, khoernar Miqyaer par kur-eu mirnae Irjirtuv-anr ghof-ir-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq Irjirtuv mirkhanq-anr nae sheuqdov laf-ir-euq Mirdiqyaq tsawrhaq mae de. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq 140 khof khawvlar-eu gar Geqturlaq sheuq-awr nae, aerkhawf ni aqyawf shaqbymr zawrbymr nya, jeqbir-aq Irtsav-anr of mae laer aqyawf siqnya-eu mirnae, Irtsav-anr paq-eu tsawrmyanr bi pi-awr, pyurshuir myawqganq jeqbir aqcawq myav maqtser nyiq myav Irtsav-anr biza-awr, nar nuideuq-anr Aqbyaqhaq ghawqshaq gaq mae laq? Nuideuq-anr Aqbyaqhaq ghawqshaq gaq-awr nae aqyawfmaf-anr lafsawq bifdaef-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq tsawrmawq mawqlar khawf, jeuqle ovle zaq ghawqmyani jawrle-awr nae, jeqbir bif paq-aer ghae-eu ghaq-anr jeqbir bif-awr, lafsawq bif paq-aer ghae-eu ghaq-anr lafsawq bif-euq mae. Teumirnae uqshoe dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer, ardanq bae jeq aqjeq laer, arsaq saqngae keuvni jeuqle ovle-awr jeqbir hawr-eu lafsawq bif yaf-euq mae. De, Irtsav-aq jeqbir bif-awr, nuighaq-aq lafsawq bifnaeq-euq mae. Aqyawfmaf-anr nanrma dovkhaeq paw bijawr-ir-a laer aer-eu, tsawrjeuq tsawrca deuq arlawq, iqnan keuvni jawrluf-eu mae. Hae, Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr hawkar-eu noeqtaq nya ma laq? Ardanq bae sanqbof deuvma 12-anr Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur ngae, aqduimaf nae dzawgeuf-eu jeq ardanq bae jeq aqjeq laer, ghawqmya jeq ya byaerdzae yaf-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer toeqmaeq-eu gar ya ir-eu mae. Smr jeq tiqjeq, dawq ngaeqghae lar-eu tsawrhaq jawr mae. Oe, yaqkhaer yaqlar-eu tsawrhaq yamawr-eu mae. Ngaq, Miqyaer-euq sarjax-anr yajan-eu mae. Hae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq jawrkhanq, aqyawf-euq tsawrhaq, aqyawf-euq siqnya-eu cawqdeuq-anr aqma aqda-anr nae yaghawq-awr nae, Miqyaer-euq tersar narhaq-awr nae aqyawf candov lef-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq bikeuv-euq mae de. Nar arsaq saqlar ngae, Miqyaer aqyawf-anr bidaef poeq-eu mae. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaqtaq-eu deuq bibyan lar-euq mae. Aqjeq jeq la aernar, tsawrjeuq jeuqma bipyeuf lar-euq mae. Hae, Irsaqleqlav tsawrjeuq teu-aq, dzeurlaf ngae, 4000 khof 4000 khof Aqbyaqhaq-euq daefzir-anr nae baelar-eu iqnan-aq, tsawrjeuq jeuqma tsawrhaq lawnmr-aq teumyav myav maqmyaq ya. Aerlaw hawrkhawf, tsawrjeuq heujeuq-aq guiqlanq pyeuf duidui-aq, heu-aq Aqbyaqhaq-anr nae bae-awr nae, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr guiqlanq zawr bif-euq mae. Khoertaef maqngeur, uqshoe aer-eu lof-aer Aqbyaqhaq-anr tsawrmyanr bidov-awr, Aqbyaqhaq-anr zmq-awr guiqlanq bipyeuf-euq mae. Teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer, aqdui iqnan Kalizaq geuf-eu, Miqyaer zaq geuf-eu, yaerbof gui-eu, Yeqsur jan-eu heu-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer nae bizmq-eu baqdanae arlawq. Aqbyaqhaq arsaq yawmuiq paq-aer shaqmuiq-euq mae. Jeqbir hawr-eu lafsawq bif yaf-euq mae. Haeq ngar aernaeq nya. Nawr aqgar jawr-awr aqjeq mrlaw-awr khawf, khoergar yawmuiq-aer jawr-awr arsaq yawmuiq paq-aer shaq. ม.3 yawmuiq paq-aer shaq-awq. ม.6 yawmuiq paq-aer shaq-awq. Aqgar aqjeq mr nar, khoergar yawmuiq paq-aer shaq-awq. Jawr ngae, nawq naeq-aer jawr-eu deuq binoeq muiq-awr, nawq-anr bigaq lawr, nuikhanr bishir lawr. Nar nawr maqjawr-ir ngae tiqjawr, binoeq mawr-awr, binoeq keuv-awr, binoeq poeq lawr. Khoer-aq, nawr arsaq saq ngae keuvni jeuqle ovle-awr, aqjeq-a, lafsawq bif paq-aer ghae-eu ghaq-anr lafsawq bif yaf-awr, jeqbir of-eu ghaq-anr jeqbir bif-eu tsawrhaq pyeuf nar, haeq heu mae. Arsaq saq-eu yawmuiq paq-aer saqnya-euq nar, dzawgeuf jeq ardanq bae jeq tiqpov par-aer ma tiq nyiq smr, arsaq saq ngae keuvni jeuqle ovle-awr, jeqbir hawr-eu lafsawq bif yaf-euq mae. De nawr khawfni aqgeu gar jawr-ir khawf, arsaq yawmuiq paq-aer saq-awr nae, nawr guiqlanq pyeuf yaf yawq laer ghaq bif ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq-anr ir ma. Dzawgeuf nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, daefpoeq-eu khawf shir yamq tsaqlar nar, yashir-eu mae laer sher. แม้ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า ก็มีวาระสุดท้าย De, Aqbyaqhaq daefpoeq mae. Aerkhawf daefpoeq-eu khawf shir-eu aryamq tsaqlar nar yashir mae. Shir-eu teugar ardzaeq-aer guv jeq maqngeur-a arlawq. Heqbyaer deuvma 9 deuvzaq 27, tsawrhaqzaq tiqpov yashir-eu mae laer aertsaev taq-euq mae. Shir-euq nar yarkhaq yabi dar-eu mae. De, shir-euq nar yarkhaq yabi dar-eu khoer-aq aqjeq-a? Shiqbuir lanma-anr ir-eu laq, mqtav mirkhanq-anr yale-eu la laq laer. Teumirnae shir-euq nar aqgar ir-eu khoer-aq, daef ngae nae noeqtsaev-awr, daef ngae nae tsergeuf-eu gar nae ir nga. Teumirnae uqshoe aqduimaf Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 gui-eu lof-aer Yeqsur-anr jan nar maqya cawv ir-a, shiqbuir lanma maqya ir-a. Mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae laer aernar, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae laer aer-eu mae. Teumirnae nawr shir-euq nar yabi dar-eu khoer, nawr aqjeq laer bi dar-eu jeq le? Maqjan-eu tsawrhaq nar janlar-awq de. Iqnan nae jan-awr nae Sanqpaq Yeqsur hageuf nar, nawr shir ngae tiqjawr, nawq-euq saflar mqtav mirkhanq-anr yajawr ler nga laer darnaeq laf taef-a. Teumirnae, haeq Jaceuq-eu deuvma 90 deuvzaq 12-anr tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, ngamaf-euq nuima zaqsiq tsawrganr anrlarni, ngamaf yawqha-euq arnan aryamq sawrnya ni maeqnaeq laf-awq de. Teumirnae aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, aqkar karzir shir-euq nar, mrpoeq lafsawq za-eu maqza-eu garkhawf taf-eu mae arlawq. Teumirnae nawr daefpoeq-awr shir ngae tiqjawr noeqtmq khar za ma laq arlawq. Haeq maeqhu paw gui-aer ma. Ardanq bae sanqbof deuvma 25 deuvzaq 7-anr nae, Aqbyaqhaq nae daef-eu daefzir-euq lafkhoer dawqtawvluf 175 khof byan-eu mae. Aqbyaqhaq zirbaw zirza-awr tsawrkhof khawvlar ngae, saf tsaev-awr shir ngae, aqyawf-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer ghofjawr ler-euq mae. Khoerngae, aqyawf-euq zaqyo Irtsav hawr-eu Irshaqmeqlar nae Maqpeqlar lokhanq-anr bafpanq-euq mae. Lokhanq khoer-aq, Mamqleq meuq-eu maeqshi, Heqtav tsawrhaq Zorhaq-euq zaqyo Erpaqloq-eu daeyar-anr jav-eu mae. Daeyar khoerkawq-aq, Aqbyaqhaq nae Heqtav tsawrhaq-anr zeur-euq daeyar khoerkawq mae. Aqbyaqhaq hawr-eu aqyawf-euq miqzaq Saqlar khawf, khoergar bafpanq taq-euq mae. Aqbyaqhaq shirdzeur-euq nar, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Irtsav-anr guiqlanq bif-eu mae. Khoerngae, Irtsav-aq, Beqlarhaq lor-euq dawqpae jawrluf-eu mae. Hae, Aqbyaqhaq Miqyaer naeq-aer can-eu 100 khof khawvlar nga. Miqyaer-euq gar mr-eu aqyawf Haqlaq meuq-anr nae dovlar ngae 75 khof khawf-aq. Nar aqyawf 100 khof-anr Irtsav jawrle-awr, 137 khof-anr Saqlar shir-awr, 140 khof-anr Geqturlaq sheuq-awr, 175 khof-anr zirjir-euq mae laer aertaq-euq mae. Arlawq teumirnae, Aqbyaqhaq aqjeq daefpoeq-eu taef-aer maqngeur, tiqbyan tiqlof daef-eu nga laer mawrlar-eu mae. Arlawq nar haeq Aqbyaqhaq shir ngae, yawqjawr yawq maqdzoer-eu, yawqjawr yawq maqngaeqcawq-eu, yawqjawr yawq aqcae-eu, Irtsav hawr-eu Irsaqmeqlar tiqkawv lof-aer gmr-awr nae-euq, aqyawfnyaf-euq aqda Aqbyaqhaq-anr duqpanq nga. Arlawq haeq khoerjeq tiqpov navnav yawdoer nga laer noeq-eu jeq de teu, yawmuiq jeq bidov lar nya. Aqyawfnyaf maernmr maqtsaq maqdzoer ni tiqghaq tirghaq nuima narnar-aer paer paer jawr-eu khoer tiqkawv lof-aer gmlar-awr nae, aqyawf aqda, aqyawfnyaf-euq aqda Aqbyaqhaq-anr duqpanq nga. Aqgeu gar duqpanq-aq laer, Maqpeqlar, Maqpeqlar aernar aqjeq laer aermawf-a laer, larghov nyiq ghov laer aermawf-aq, daefle-euq tiq ghov hawr-eu dov-ir-eu tiq ghov. Teumirnae aqduimaf tiq ghov lawnmr-aq zmq ghaq-eu ma. Aerkhawf yawqghaq navluf nyiq ghov tiq ghov-anr khawf ya zmq mae de. Aerkhawf maqtaeq siq, taqtaeq siq. Maqngeur nar tiqghaq navnav taeq-ir la, taqtaeq taqtaeq. Haegar tiq ghov hawr nyiq ghov yawkaq-anr heugar daefpoeq-awr, Miqyaer-euq gar mr kar-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni hae, Aqbyaqhaq ma ngar dzaeq 175 khof aer beu. Oe ur-euq ghov-anr nae oe-anr nae nyiq ghov tiq ghov yawkaq-anr 175 khof, Miqyaer-euq gar 100 khof byanbyan ni mr yaf-awr nae shir ngae, shir ngae khawf hae, aqyawf-euq zaqyo maqtsaq maqdzoer-eu khoer bitsaq bidzoer ler nya. Aerkhawf arnavni daefpoeq-eu khawf aqjeq-a laer, shir yamq tsaqlar nar yashir mae. Hae de khoerjeq hae laer taqnoeq. Ngar maqjawr nar shaqsaef mae. Ngar maqjawr ni bi shaqle laer noeq-eu tsawrhaq dawrgaq. Nawr maqjawr ni mirtsaq armyav khof daef yaf-eu maqsiq, jav yaf-eu maqsiq. Nawr maqdaef le minav-aer armyav khof jav yaf-eu maqsiq. Nawr maqjawr-ir khawf ghawqmyanrni par jav yaf-eu siq. Ngeur mae laq? Teumirnae nawr maqjawr khawf mrnya nga laq? Nawr maqjawr khawf mrnya mirnae nuima taqhuiq. Hae, Aqbyaqhaq shir-eu-aq, mirtsaq heu arsaq saqlar nga laer aer-eu tsaq mae laq? Ma, Aqbyaqhaq shir-euq khawf Irtsav par jawr beu. Nawr maqjawr khawf yawqghaq yawq jawr mae. Ngar maqjawr khawf yawqghaq yawq jawr mae. Teumirnae ngar nuima maqya huiq nga. Aqmeq. Ngar maqjawr-eu khawf geufnya gar nae ngaq-anr bijawr naeqlaf-eu, ngaq-anr bimr naeqlaf-eu, ngaq-anr zmq naeqlaf-eu Miqyaer-or, guiqlanq huiqma laer parya aer nga. Aqmeq. De teumirnae, hae, Aqbyaqhaq Miqyaer nae bi zmq poeq mae. Aqbyaqhaq bijawr mawf-eu law mir-a. Aerkhawf, aqyawf ghofler-eu aryamq keuvlar-euq mirnae, Irtsav-euq aryamq keuvlar nga. Hae, Aqbyaqhaq jawr ngae Miqyaer Aqbyaqhaq-anr zmq mae, Aqbyaqhaq-anr guiqlanq bikeuv-eu mae. Aerkhawf, Aqbyaqhaq maqjawr ngae Irtsav-euq zir-anr keuvle nar, Miqyaer Irtsav-anr guiqlanq bif-awr nae, Miqyaer Irtsav-anr zmq-eu mae. Haeq gar saqsaq-aer gar, Aqbyaqhaq zir jir-euq nar, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo Irtsav-anr guiqlanq bif-euq mae laer aertaq-euq. Nar aqgeu gar jawr nga laer, Beqlar haiqlor laer sher. Teudawq-aq, landuq nga landuq. Nar teu aqsurghaq nae mir-a aernar Haqgaqlar, arlawq, Aqbyaqhaq-euq maqnyir nae caevzaf-ir ngae yashir mir-a laer gar, Miqyaer cawba le-awr nae ircuf landuq teu toeqmaeq naeq-a. Aqjeq laer aermawf laf aernar, Miqyaer hawmawr bidaef naeqlaf-euq landuq laer aermawf nga. Ngaq maeqnan aer caw de, Miqyaer hawmawr bidaef naeqlaf-euq landuq. Hae, Irtsav heugar jawr-ir-awr nae Miqyaer-euq guiqlanq za-euq mae laer aertaq. Teumirnae, garnae dzawgeuf-eu aqjeq-a laer, daefpoeq-eu khawf shirzamq tsaqlar nar yashir-eu mae de. Teumirnae, hae, Aqbyaqhaq 175 khof byanni daef-awr nae shir-eu mae laer uqshoe gui-euq ma arlawq. Aqyawf daefpoeq-awr shir-euq mae. Haeq gar maqaer jir-euq gar aertsaf ghae naeqlaf de. Daefnan siq-aq, ngar daefluf-aq Kali mae. Ngar shir nar, ngaq-euq gharduq jirjeuq ma. Pafshuir taef-aer paf ga ga-eu maqngeur-a. Teumirnae, Aqbyaqhaq 175 daefkeuv ngaekeuv-aq, ngar arcuiv maqdaef-aer maqghae-a laer nuima huiq nya mae laq? Haer maqhuiq nya. Tiqjeqpaq-eu baqdanae teumirnae ya laeqhmq taq nga. Ok, daqshir shir-aq, daqshir shir-aq yarkhaq maqshir-a aer sher. Aermawf-eu jeq-aq, muiqmuiq doer doer aqda nae bae yaf-eu khoer-aq, maqjir-a siq, zaq-anr taq yaf-a laer aermawf-eu mae arlawq. Ok, shir-eu-aq arsaq saqduq maqngeur-a laer aer sher. Lmqbymr teu arsaq saqduq mae laq? Maqngeur-a arlawq. Arsaq saqduq nyiq gar jav nga. Shiqbuir lanma hawr-eu mqtav mirkhanq. Aqgeu ghaq aqgeu gar ir-eu laer aqjeq-anr nae ir laf? Yeqsur-anr jan maqjan-eu gar nae ir-eu mae arlawq. Teumirnae, shir-eu nyiq jeq jav laer maeqnaeq laf Miqyaer-eu dawq. Shir-eu nyiq jeq jav-eu khoer, tif mawrdo shir-eu, nyiq saflar shir-eu. Mawrdo saflar-anr nae ghawq-ir-awr tif, nyiq nar, daefzir saflar khoer Miqyaer-anr nae ghawq-ir-eu. Jan-eu deuq nyiq pov daefle-awr tiqpov yashir-eu taef-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, shiqshaq jir tiqpov daefle-awr saflar paw tiqpov daefle-euq mirnae, yashir ngae khoer-aq, mawrdo yashir-eu mae. Aerkhawf, tiqpov taef-aer daefle-euq tsawrhaq deuq-aq, nyiq pov yashir-a. Mawrdo daefle-euq khawf, mawrdo yashir taef-aer maqngeur-eu, saflar khawf yashir-eu mae. Tiqpov taef-aer daefle-euq tsawrhaq aer sher. Nyiq pov yashir-awr, nyiq pov daefle-euq tsawrhaq tiqpov taef-aer yashir-eu mae. Tiqpov taef-aer yashir-eu tsawrhaq deuq panmaeq sanqbof deuvma 2 deuvzaq 11 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Naqbawr tsof-eu tsawrhaq deuq muiq-eu saflar nae Kalizaq armur-anr aernaeq-eu dawq-anr yawmuiq-aer narhaq-awq. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq ghaqler-eu tsawrhaq-anr maq lav nar nya-a. Ghaqler-eu tsawrhaq nar, aqdui Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae shir-eu jeq-anr ghaqler-eu, naef saqdaq-anr ghaqler-eu, mirtsaq-anr ghaqler-eu tsawrhaq mirnae, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq, shiqbuir lanma-anr ir-eu jeq, Kalizaq-anr, Miqyaer-euq zaq-anr maq toeqciv lar nya, maq lavdeuq lar nya laer aermawf. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq deuq lawr nae, panmaeq sanqbof deuvma 21 deuvzaq 8 aer-eu tiq nyiq smr. Aerkhawf, guvcoer-eu, maqjan-eu, nuidav davlar paq-aer ghae-eu jeq mr-eu, tsawrhaq saef-eu, banq-awr khaqmiq sheu-eu, nyirpaq shavma geuf-eu, tanqpaq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu hawr-eu, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq dawqtawvluf, tsawrhaq heudeuq-anr of-eu jawrduq-aq, miqdzar dzarshuir dofluf-eu miqdzaq-eu lan mae. Heu-aq, nyiq pov tiqpov shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr yawdaef daef-awr shir yamq tsaqlar ngae yashir ngae, aqgeu gar ya ir le. Tiq, nawr yawdaef daef ngae daefpoeq ma laq? Nyiq, shir nar aqgeu gar ir-eu laer ghae le. Haeq nymq-mr nae ardanq bae-awr Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq nar, daefpoeq-eu jeq pyeuf-eu mae de. Aqmeq. Daefpoeq-eu taef-aer maqngeur-eu, shir nar khawf mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu yawduq baw mae. Aqmeq. Teumirnae maqjan-eu tsawrhaq jan-awq. Jan-eu tsawrhaq zifdan ni jan zif-awr nae daefpoeq-awr, shir nar khawf mqtav mirkhanq-anr yajawr ler ma laer yawduq baw-awq. Maqjan-eu tsawrhaq deuq hawr jan-eu tsawrhaq deuq aqjox beugar la aernar, maqjan-eu tsawrhaq deuq shir byov mae laer aernar, jan-eu tsawrhaq deuq aqjeq laer le, yuf byov-eu taef-a. Yuf byov lef nar yuf muiq-eu mirnae tiqpov-aq, beulav taef ni turlar mae. คนที่ไม่เชื่อบอกว่าล่วงลับไป Aerkhawf Kalizaq aqjeq laer ล่วงลับไป เมื่อล่วงลับแล้วก็จะต้องตื่นขึ้นมา Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq, noeqtmq khar maqza ni aqjeq laer arlar shir ngae, ไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น Aerkhawf Miqyaer jan-eu tsawrhaq deuq-aq, yawdaef daef ngae khawf daefpoeq nya-awr, shir nar khawf ni noeqtmq khar za ma arlawq. Teumirnae dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq, tiqpov par ma aqjeq laer, daefpoeq-eu khawf shiryamq tsaqlar nar yashir-eu mae. Dzawgeuf smr jeq tiqjeq-anr ir ma. Daqshir shir-aq yarkhaq maqshir, yarkhaq zaq-anr taq yaf-eu mae laer aer sher. Daqshir shir-aq yarkhaq maqshir, yarkhaq zaq-anr taq yaf-eu mae. ปัญหาที่พ่อก่อไว้นั้นมีผลไปถึงลูกหลาน De, aqbar heu-aq, heupaw-aq Iqsaqlamq tsawrhaq nga, khoerpaw-aq Irsaqleqlav tsawrhaq. Iqsaqlamq-aq, Irsaqmeqlar-euq zaqdeuq uvdeuq. Irsaqleqlav-aq, Irtsav-euq zaqdeuq uvdeuq-aq. De, Iqsaqlamq-aq, Irsaqmeqlar-euq lafju. Irsaqleqlav-aq, Irtsav-euq lafju deuq. Arlawq, iqnan keuvni garkawv jav jav-aer, guirdeuv deuv deuv-aer caeluf-a siq. Miqbeu maqbeu garkawv maqjav-eu tiqnan maqbaw Irsaqleqlav mirkhanq-anr. Arlawq, ngar nyiq pov byanni ir-euq khoer ir ngae, iqnan-aq khoer meuq-eu beuv ngaq jer, heunan-aq khoergar beuv ngaq jer laer yagaq iqnan keuvni guirdeuv deuv. Teu tiqdzerdzaq-anr aernar, Aqbyaqhaq daefpoeq-awr arsaq yawmuiq paq-aer shaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawf nae mrlaeq yaf-eu baqdanae, aqyawf maqjawr ir khawf, khoerngae nan haeq oeq par khof oeq tanr khof khawvlar-euq khawf, iqnan keuvni-euq gardzaq garkawv khoer javluf-a siq. Teumirnae aqdui dzawgeuf-eu jeq-aq, nawq nae mrbanq mrlaeq-eu teu nawq-anr taef-aer coeq-awr deuq-eu maqngeur. Zaqzir, oeqzir, tserzir, artanr tsuif-anr keuvni-euq cawdzaq nya nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-a arlawq. Dov-ir-eu sanqbof deuvzaq 34 deuvzaq 7 tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Miqyaer iqbax yawbanq yawlaeq hawr-eu yawlaeq yawca-eu iqbax pyaeqnaeq-awr, tiqtanr tiqmyaer zir-anr keuvni ghawqshaq gaq-eu mae. Aerkhawf, yawlaeq yawca mr-eu aqpoeq aqbawr deuq-euq baqdanae, zaq-eu zir, smq zir, oeq zir-anr keuvni khaeq-awr khav-eu jeq cantae taef-a. Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jov mawrlar nga. Yawmuiq jeq jan nar, artanr artanr tsuif-eu nae, arlawq, aryar artanr khof-eu, artanr armyaer khof-eu nae เป็นพันเป็นหมื่นปี guiqlanq bi keuvle jer. Aerkhawf, maqmuiq-eu jeq mr nar, oeq tsuif taef aer-eu. Aerkhawf, oeq tsuif taef aer maqngeur haeq iqnan aryar yar tsuif-eu nae byanlar-eu aqjeq mirnae nga. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqma aqda aqpoeq aqbawr mr-eu taef-aer maqngeur, yawqha khawf par mr-euq mirnae, par caw-eu khoer, Miqyaer baqdanae maqngeur-a. Yawqha baqdanae. Haeq ngar aernaeq nya de, nawq-euq aqpoeq aqbawr aqma aqda baqdanae iqbax cawdzaq nya. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae deuvtsaev dzae-awq. Nawr deuvtsaev dzae ghaq-eu taf nar, maqpar cawdzaq-eu khoer-aq, maqngeur nar, zaqzir keuvni maqpar cawdzaq ghae-eu khoer-aq, nawq-anr navnaeq ir mae. Nawr daefpoeq ma laer Sanqpaq Yeqsur-anr daefzir lawrnaeq-awr nae daefpov daefpar mr nar, Miqyaer yaqkhaer yaq-eu khoer deuvtsaev naeqlaf nya mae. Dzawgeuf-eu jeq tiqpov par aer ma aqjeq-a laer, daqshir shir-aq yarkhaq maqshir, yarkhaq zaq-anr taq yaf-eu mae. Arlawq, yarkhaq ja-eu jeq, guirdeuv deuv-eu jeq, maqtsaq maqdzoerler-eu jeq. Hae, heugar Ardanqbae sanqbof deuvma 25 deuvzaq 12 nae gui ngae ma tiqjeq smr. Heu-aq, Aqbyaqhaq-euq zaqyo Saqlar-euq aqbur zaqkhav Irjirtuv ma Haqgaqlar-euq o nae daefle-euq Irsaqmeqlar-euq tsuif mae. Heu-aq, Irsaqmeqlar-euq zaqdeuq-euq tsawrmyanr mae. Tiqmyanr sair tiqmyanr aqyuif-anr nae aqnyir-anr keuvni heulof-aer mae. Irsaqmeqlar-euq huqbaw zaqyo ghaq Neqbaqyov mae. Khoernar, Geqdar, Aqdaqbeqlar, Miqbarsaq, Mirshaqmaq, Durmaq, Marsaq, Haqdar, Teqmav, Yeqtuqlav, Naqpirshav hawr-eu Geqdeqmaq mae. Heudeuq tsawrmyanr myanrpaq maqngeur nya arlawq. Teumirnae maqmyanr-eu jeq nga heu, gur yawshaq mirnae arlawq. Nar Irsaqmeqlar-euq zaq mirnae heulof maqmyanr-awq ghaq. Teumirnae tsawrmyanr aqjox myanrpaq nga laer yaerbof lafkhoer hawngae heudeuq maqmyanr hawq ghaq mir-a de arlawq. Oke, tser ngaq-anr nae tser khof-anr nae, oke. Heu-aq, Irsaqmeqlar-euq zaqyo deuq mae. Heu-aq, aqyawfmaf-euq tsawrmyanr, aqyawfmaf-euq pu deuq hawr-eu, aqyawfmaf nae jawr-euq jawrduq, aqyawfmaf-euq arjeuq 12 jeuq-eu dzoeqda-anr ghoe-awr myanr-euq mae. Irsaqmeqlar-euq daefzir-aq, arkhof 137 khof daef-awr saf tsaev-awr shir-euq nar, aqyawf-euq aqpoeq aqbawr deuq naeq-aer ghofjawr ler-euq mae. Aqyawf-euq zaqdeuq uvdeuq-aq, Aqsurliv mirkhanq-anr ir-eu garma-anr jav-eu Haqbirlaq meuq-anr nae Irjirtuv-euq dawrnaq-aer jav-eu Surlav meuq-anr keuvni jawr-euq mae. Aqyawf-aq, aqyawf-euq maernmr deuq dawqtawvluf-anr nae dawrnaq-aer jawr-euq mae. Teumirnae haeq heu-aq, Irsaqmeqlar, arlawq, Haqgaqlar-euq zaqyo Irsaqmeqlar-euq zaqdeuq uvdeuq nga. Haeq heudeuq-aq, iqnan keuvni aqyawf maernmr deuq nae dawrnaq-aer jawr-eu mae laer aernar, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr muir-eu deuq, Kalizaq-anr muir-eu deuq heudeuq-eu zaq mae de. Heu-aq, oeq par khof khoflar nga, oeq tanr khof khoflar-euq. Haeq heugar Irsaqmeqlar-euq garkawv nar heugar aersaq saq-euq mae. Aerkhawf ni tiqgar parya mawr-eu nar, aqcawq maernmr deuq lawr ardov bawqbawq, Yorsaev-anr nyaef-awr nae ircuf maqdan lawduq-anr nyaef-anr ghae ngae, jeqgaf gaf-eu tsawrhaq laer aer-eu-aq, Irsaqmeqlar tsawrhaq mae laer. Ngar Miqyaer lawnmr-aq heudeuq-aq maqbi daef. Arkhof nyaef-eu lof-aer nyaef, arkhof nyaef saef-eu lof nyaef saef-eu paq. Aerkhawf Miqyaer ngaq navmaqtser ghawqshaq gaq nga. Nawq navmaqtser khawf ghawqshaq gaq-eu jeq mae. Aqmeq. Bidaef nga. Tsawrmuiq-anr guiqlanq bikeuv taef-aer maqngeur, ghawqshaq gaq taef-aer maqngeur, maqmuiq-eu tsawrhaq-anr khawf ghawqshaq gaq-eu mae. Teumirnae, Miqyaer heudeuq-anr khawf bidaef bijawr guiqlanq bif-euq mae de. Teumirnae iqnan nawr yawflaf ni daef, maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daef-eu gar myavnav navnav yaerbof lafkhoer aertaq-eu taq nav aertaq. Aqyawfmaf arsaq saqlar ngae-aq, ghawqshaq shaq-aer yaghae saef-eu mae. Aerkhawf khardaef-eu khoerkeuvni-aq, Miqyaer aqyawfmaf-anr gharduq khawf uqyaer bi yaer-awr, aqyawfmaf-euq gharduq khawf nanrsar bitsof-eu mae laer. Teumirnae, Miqyaer Irsaqmeqlar-euq zaqdeuq-anr khawf aerma bidaef bijawr-eu mae. Aerkhawf ni-aq, aqyawf-euq maernmr deuq naeq-aer dawrnaq-aer jav-awr nae guirdeuv deuv mae laer aer-eu lof-aer, haeq iqnan keuvni guirdeuv deuv maqjir-a siq. Teumirnae, Jaceuq sanqbof deuvma 122 deuvzaq 6 aer-eu, Yeqlursaqlaeq nuisar of ni guiqlanq shar-awq laer sher. Yeqlursaqlaeq nuisar of ni guiqlanq shar-awq. Aerma Irsaqleqlav tsawrhaq Kalizaq khawf ngeur mae. Miqyaer-euq tsawrhaq deuq nuisar of ni guirdeuv maqya deuv-aer, cae cae-aer maqya jawr ni guiqlanq shar caw naeq-awq. Aqjeq mirnae nuisar maqof la, guirdeuv yadeuv la aernar, haeq heu mae. Irsaqmeqlar-euq zaqdeuq uqdeuq iqnan keuvni de. Haeq Irsaqmeqlar teudeuq nar Iqsaqlamq deuq nga. Iqnan keuvni irtsav-eu zaqdeuq uqdeuq Irsaqleqlav-anr muirluf-eu mae. Iqnan Iqsaqlamq de, Irsaqmeqlar-euq zaqdeuq 1800 juir ghaq jawr nga jer. 1,800 ล้านคน Nar mirtsaq khoertav 10 ghaq-anr nae, maqngeur, 100 ghaq-anr nae 24 ghaq, mirtsaq khoertav de, 100 ghaq-anr nae 24 ghaq Irsaqmeqlav-euq zaqdeuq uqdeuq nga. Irsaqleqlav-anr muir-eu, Kalizaq-anr muir-eu. Nar Irsaqleqlav tsawrhaq lawr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, iqnan keuvni 15 juir ghaq, tiqdui ngaq juir ghaq jawr nga. Mirtsaq khoertav tiq tanr ghaq-anr, tiq par ghaq-anr nyiq ghaq. Arlawq, teumirnae cuiv duidui-a. Tsawrhaq nanqmyaq-anr aernar, hae, 1967 khof-anr guirdeuv yawkhav-aer deuv-aq, kof nan byanni Iqsaqlamq hawr-eu Irsaqleqlav, Iqsaqlamq deuq khoerngae yamq-anr 300 juir ghaq, 300 lam ghaq, 300 ล้านคน. Aerkhawf Irsaqleqlav tsawrhaq khoerngae smq juir ghaq, smq lam ghaq. Aermawf-aq, Irsaqleqlav tiq ghaq Iqsaqlamq 100 ghaq-anr yadeuv-aq. Aerkhawf aqsur nae deuv ghaq-eu tsaq ma. Irsaqleqlav nae deuv ghaq-awr nae de. Irsaqleqlav teu mirkhanq byov-ir-euq Sanqpaq Yeqsur mq khoertav ghofdav ler nar, AD 70 khof-anr nae byov-ir-euq khoer, 1949 khof-anr mirkhanq ghof pyeuflar-awr nae, khoergar Iqsaqlamq deuq nuikhanr maqshir-eu mirnae aqyawfmaf-anr deuvsaef jir-eu laer laejae-awr nae deuv-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer cawba-eu mirnae, bi ghaqler-awr iqnan keuvni zifluf-a siq. Iqnan de, Iqsaqlav mirkhanq 50 khanq jawr nga. Aerkhawf, Irsaqleqlav mirkhanq armyav khanq jav-eu taq, tiq khanq jav-eu taef-a. Hae iqnan keuvni de, Iqsaqlav teudeuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq deuvsaef jir-awr nae, ลบแผนที่ประเทศอิสราเอลออกจากโลก laer khoerlof-aer siq. Aerkhawf, Miqyaer aqyawfmaf naeq-aer jawr, aqyawfmaf-anr guiqlanq bikeuv-eu mirnae, Irsaqleqlav-eu guirzaq tiq ghaq teu-aq, aqcawq-eu guirzaq kof ghaq tawq nga jer. Bi ngawq ngawq-awr can khoer, gaqka lef-awr nae lawq-awr gar-anr nar lawq ngawq, lawq-anr nae dovlar nar lo ngawq nar, aer ma, Miqyaer aqyawf ha-anr guiqlanq bif-awr nae, mirtsaq khoertav nae รางวัล Nobel Prize aer nga lawr, zaqsiq tsawrganr gordzaeq dzaeq-eu baqdanae lafsawq za-euq รางวัล Nobel Prize smq bymr bymr gar nae tiq bymr-aq, Irsaqleqlav-euq arjeuq arca 30% ของรางวัล Nobel Prize nar, Irsaqleqlav tsawrhaq mae laer. Hae teumirnae Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq naeq-aer jawr nga. Irsaqleqlav tsawrhaq jawr mirnae Miqyaer jawr nga laer khawf mawrlar. Aqyawfmaf de, Iqsaqlav tsawrhaq aer-eu, Aqbyaqhaq gawqjawq uqduq lawr-eu laer ghae khoer, Irtsav maqngeur-eu, Irsaqmeqlar laer aer nga. Teu tsaq mae laq? Maqtsaq. Aqbyaqhaq Irtsav-anr lawr-eu laer ghae-eu. Hae teumirnae, Kuraqanq laer aer nga lawr. Hae heu Irsaqmeqlar-euq garkawv khawf anr-awr nae, yaerbof teu aqyawfmaf-anr tsaqni lavpar taq nga. Iqnan de, Iqsaqlav tsawrhaq teu tiqnan sair tiqnan myaqlar-eu kawr dzaeqdzaeq nga jer. Kalizaq myaqlar-eu-aq, 100 100 ghaq-anr tiq ghaq myaqlar. Aerkhawf Muslim deuq-aq, 100 ghaq-anr nyiq ghaq aer ghaq 1.8% เพิ่ม nga laer aer nga. Aermawf yawjeq majeq, tsawrhaq oeq ghaq, nyiq ghaq shir nar, oeq ghaq daefle nga lawr. Shir-eu gar nyiq ghaq tsoeq nar nyiq ghaq par myaq dzaeqlar nga lawr, 100 ghaq-eu lafkhoer de. Nar aqyawfmaf armyav ghaq jawr-a laer, khoermyav ghaq jawrgar, tiqnan sair tiqnan myaqlar duidui-awr nae, nar, miqzaq khawf oeq ghaq jawr-eu mirnae, zaq khawf ghawqmyani jawrle-eu mirnae khawf, aqyawfmaf myaqlar duidui-awr nae, aqyawfmaf arpyar aqjox daqtaq nga aernar, paqlav mirkhanq teu aqyawfmaf-euq tsawrhaq nae bi jawr byan jir-awr nae, yurgeuf le laer bawqtov khoerlof par jav nga siq. Aqyawfmaf noeqtsaev dzaeqdzaeq-eu-aq, byae dzaeqdzaeq-eu aqsur ghaq la aernar, Irtsav-euq zaqdeuq uvdeuq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr mae. Teumirnae guiqlanq yashar. Hae teumirnae teu aer ma dzawgeuf-eu jeq-aq, smr aqjeq lar laer tiq nyiq smr, daqshir shir-aq yarkhaq maqshir, yarkhaq zaq-anr taqyaf-eu mae. Teumirnae nawr yawdoer tiqjeqpaq mr-eu laer ghae nar, nawq-eu taef-aer coeq-awr deuq-eu maqngeur-eu, nawq-euq zaq-eu zir, oeq zir, 10 zir-anr keuvni coeq-awr deuq-eu jeq pyeuf mirnae, nawr aqjeq mr-eu laer ghae nar, yawmuiq paq-aer sharnoeq ganr-awr nae mr-eu tsaq nga laer dzawgeuf kar-eu. Aqmeq. Ok. Dzawgeuf-eu oeq jeq tiqjeq-anr ir ma. Yawqghaq navluf-eu nymrjir gardzaq garkawv jav-eu mae laer sher. ทุกครอบครัวมีปัญหาครอบครัวของตนเอง Arlawq. Ok, dzawgeuf smr jeq aqjir jeq laer mae laer. Ardanqbae jeq aqjeq laer. Arsaq saqngae keuvni jeuqle uvle-awr, jeqbir hawr-eu lafsawq bif yaf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, daefpoeq-eu khawf lar nar. Smr jeq tiqjeq, daqshir shir-aq yarkhaq zaq-anr taqyaf-eu mae. Dzawgeuf oeq jeq tiqjeq, yawqghaq navluf-eu nymrjir gardzaq garkawv jav-eu mae. Aqsurghaq heugar jawr-eu, aqsurghaq paeqzaq gardzaq garkawv maqjav-eu paeqzaq aqlaf tiqpov bafdir naeqlaf sher. Maqbaf-eu tsaq mae. Baf lawnmr-aq, gardzaq garkawv jav-eu taef-aer maqngeur-eu jaqmyawf par myawf laer par ghae-a siq. Tov-aer mar-iq, aqjeq nga. Nawq paeqzaq taef-aer maqngeur, aqcawq paeqzaq khawf gardzaq garkawv jav nga mar-iq. Hello. De, teumirnae taqtsawq guv-ir haeq, daefpoeq-eu Aqbyaqhaq-euq zaqdeuq uvdeuq khawf gardzaq garkawv jav mae. Arlawq, Yaqkov deuvma 4 deuvzaq 2 tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, nawmaf maqjav-eu jeq-anr maerjuir juir-eu mirnae aqcawq-anr saef-eu mae. Nawmaf aqcawq-euq myawq-anr geufmawf-eu khawf maqza nya-eu mirnae, caedzaq-awr guirdeuv deuv-eu jeq dovlar-eu mae. Za mawf-eu mirnae, yawqha nuikhanr geufmawf-eu mirnae caedzaq-eu jeq dovlar-eu mae laer lawq. Dzawgeuf-eu jeq tiqpov par-aer ma jeq laer laer, yawqghaq navluf-eu nymrjir gardzaq garkawv jav-eu mae. Teumirnae taqzanq ler, taqtsawq guv-ir, nuima teunav nar maqcawv, taqcawv. Aqjox ghae-awr nae ardzaeq maqbi dzeur, aqjox ghae-awr nae lavtsaq nya paq nga, aqjox ghae-awr gardzaq shawq nya paq nga, aqjox ghae-awr garkawv teu-anr dzoeqdzaq mrnya paq nga laer. Hae, Ardanqbae sanqbof deuvma 25 deuvzaq 19-anr nae tiqkawv lof gui ghae ma. Tiq nyiq smr. Heu-aq, Aqbyaqhaq-euq zaqyo Irtsav-euq tsuif mae. Aqbyaqhaq-euq or nae Irtsav daefle-euq mae. Irtsav Leqberkav-anr sheuqngae 40 khof khawf-eu mae. Leqberkav-aq, Paqdan Aqlamq-anr jawr-eu Aqlamq tsawrjeuq Beqturlar-euq zaqmiq, Aqlamq tsawrjeuq Laqbaq-euq dmrma mae. Khoerngae, Irtsav aqyawf-euq miqzaq maqbaw aqma mirnae, aqyawf-euq miqzaq-euq gharduq Yaqve Miqyaer-anr tanqshar-euq mae. Yaqve Miqyaer aqyawf nae tanqshar-euq dawq-anr narhaq-awr, aqyawf-euq miqzaq Leqberkav zaq tsaevler-euq mae. Aerkhawf, zaqdeuq aqyawf-euq uqma-euq lafkhoer dawqcae cae-eu mirnae, aqyawf aer-eu, Ngaq-anr aqjeq mirnae heulof-aer ghae-eu maqsiq mir-a. Khoermirnae, aqyawf Yaqve Miqyaer-anr narhaq ler-euq mae. Arlawq, Aqbyaqhaq-euq zaqyo nar Irtsav mae. Nar Irtsav miqzaq sheuq ngae armyav khof khawf nga laer, 40 khof khawf-eu mae. Nar miqzaq sheuq-eu nar, zaq tiqpov taef jawrle mae laq? Haeq nymq-mr nae aernaeq ma de. Maqjawrle ni armyav khof shaq laf aernar, 20 khof shaq. Teumirnae, Irtsav, ghoer Miqyaer-or, nawr ngaq-anr tser ma guiqlanq bikeuv ma laer aer-eu zaq aqjox maqbi jawrle le. Ghawqshaq gaqnaeq laf-awq, nawq nae aertaq-eu sarjax bibyan lar-awq. Miqyaer-or, nawr ngaq da Aqbyaqhaq-anr sarjax dzaq mae lawr, ngaq-anr khawf aernaeq laf-eu. Aerkhawf, Miqyaer narhaq naeq-awr nae zaq bijawr le-euq mae. Nar zaq bijawr le-euq nar, hae, Leqberkav aqjeq laer, aqyawf-euq lafkhoer guirdeuv dovluf-eu mirnae lawr, maqsar maqsar aqjeq ghae ler heu, jawrsar dov mir-a heu beu, aqcawq-eu lof ghae mae laq. Khoermirnae, Miqyaer-anr narhaq ler nga. Hae teumirnae heugar hawngae tiqjawr, Irtsav Miqyaer gaq-anr Miqyaer guiqlanq shar, Leqberkav Miqyaer gaq-anr, zaqsiq tsawrganr Miqyaer nae shar nga, Miqyaer nae cawqcawq nga, Miqyaer-anr sharpov nga laer mawrlar-eu mae. Shar nar za-eu mae. Aqmeq. Pov nar mawrle-eu mae. Shar nar za-awr pov nar mawrle-eu mae. Khov nar, hae 20 khof khawfni shar-awr, aernar, tsaevler-euq nar maqsar maqsar ghae mirnae, Miqyaer-anr narhaq ler ngae, Miqyaer aqjeq laer khofnaeq-a. 23 nae, khoerngae, Yaqve Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawq-euq uqma-euq lafkhoer tsawrjeuq tsawrca nyiq jeuq anr-awr, nawq-euq mawrdo-anr nae tsawrhaq nyiq jeuq pav-ir taef-a. Tsawrjeuq tiqjeuq-eu yawqjeuq yawq navmaqtser khavdzaeq-awr, aqyuif ghaq aqnyir ghaq-euq kuirlaf yageuf taef-a. Khoermirnae, aqnyir ciq-eu aryamq tsaqlar-awr ciq ngae-aq, uqma-euq lafkhoer aqdirma-aer zaqdzmr mr-euq mae. Yawbae ghaq shaqjir nertseuv ni ghae-awr, jeqzaq-eu bawkhov-euq maeqtsoeq dmluf-eu lof-aer, mawrdo dovlan-aer caqhm tsof-awr dovle-euq mae. Khoermirnae, aqyawfmaf aqyawf-anr Ersawr laer myanrnaeq-euq mae. Khoernar, Ersawr-euq aqnyir, Ersawr-euq aqkuir kuirnuiv-anr tsuvtaeq-awr dovle-euq mae. Khoermirnae, aqyawf-anr Yaqkov laer myanrnaeq-euq mae. Leqberkav zaqdzmr ciq ngae, Irtsav 60 khof khawf-eu mae. Miqzaq armyav khof khawf ngae sheuq-aq laer? 40 khof nar zaq, khoerjeq Yaqkov daefle ngae armyav khof khawf-a laer? 60 khof armyav khof ghae-awr nae nya. Ngar ngaqma ngaqda Kalizaq geuflarni Miqyaer jawr paw ghoflarni 20 khof guiqlanq shar le de. Nawr aqgeu jeq shar za mawf nar, 20 khof teu-aq, guiqlanq shar-eu aryamq paq nga-iq. Nawr armyav khof ma shar keuvlaf-euq. Cawq bawlarni shar-eu armyav khof khawvlar mae. Tsuif nuikhof hawr taef bae siq laf. Tov nar beu, arcuiv tiqkhaeq yadawq siq ngamaf yataeq-eu jeq nga siq arlawq. Aryamq zmq-anr nae hae, Miqyaer Leqberkaf-anr aernaeq nga, Aqbur-or, nawq-euq lafkhoer-aq nyiq ghaq anr-a de. Tiqjeuq tirjeuq aqnyir, aqyuif ghaq aqnyir ghaq-eu kuirlaf yageuf taef-a laer. Teumirnae zaqdzmr yawmuiq mae laq? Yawmuiq mae de. Or hae, zaqdzmr heu nyiq ghaq-anr diqsaef lawnmr-aq, aqduimaf yaerbof khawf maqza, kakhof-eu khawf ghaq khawf maqdaef ler-a. Kakhof-eu jeq khawf maqza nya. Miqyaer zaqdzmr-anr zmq-awr nae guiqlanq bi keuvle-euq mae arlawq. Hae, yawbae ghaq daefle ghae nar, daefle nar, nertseuv ni ghae-a jer. Nertseuv ni ghae khoer-aq, narcaf hmq jir suqsaq suqsaq-aer tsof-a jer. Teumirnae arshuq laer kur-euq jeq nga arlawq. Ersawr aer-eu teu arshuq laer aermawf-eu mae de. Nar yawner ner ghae mirnae, liqner laer jir par myanrnaeq nga. Arlawq, Eqdoq laer myanrnaeq khoer-aq, teumirnae aqde, liqner-aq daefle ngae yawner ner-aer daefle-awr, nuivner-euq baqdanae aqyawf-euq aryaq anqdzae-awr, aqda-anr aqner yaner-awr, shiqner pov tiq ghaq pyeuflar-aq, Ersawr ghaq lawr. Nar, Yaqkov ghaq, Yaqkov ghaq jir Yaqkov ghaq nga. ฉลาดแกมโกงตั้งแต่วันเกิดเลย arlawq. Aqyawf ardov Ersawr-euq aqkuir kuir nuiq-anr nyaeftaeq-awr nae dovle-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae zaq cae-eu laer taq-aer, uqma lafkhoer jawr ngae nae par cae nya nga siq arlawq. Uqma lafkhoer jawr ngae nae cae-awr dovle ngae khawf cae caer dovle-awr, aqyawfnyaf maqshir tiqzir khoerlof tiqjeq guirdeuv deuv-eu jeq jav jav mae. Teumirnae dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer laer, yawqghaq navluf-eu nymrjir gardzaq garkawv jav-eu mae. ทุกครอบครัวมีปัญหาของตน De, hae, Irtsav hawr Leqberkav-anr hawngae aqjox nga laer aernar, Irtsav Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu mae, Miqyaer-anr gaq nga, zawr muiq nga, นี่คือจุดแข็ง armyav khof shar nae shar za laer, 20 khof. Leqberkav khawf Miqyaer-anr narhaq mae, aqyawf-euq lafkhoer aqjeq bymq aqjeq pyeufluf la laer. Teumirnae, hae, Miqyaer-euq nymr, Miqyaer-anr dawqpae taq-eu nymrjir-aq aqjeq nga, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu khoernar, bardzaq-eu, 40 khof-anr bardzaq-euq mae arlawq. Nar, khoernar, Irtsav nae Miqyaer-or laer shar-eu lof-aer za mae laq? Shar-eu lof-aer za mae. Za-euq khoer tiqbymr taef-aer maqngeur, nyiq bymr bif nga. Miqyaer-or, ngaq-anr zaq tiq ghaq bijawr nae le naeqlaf aer-aq, nyiq ghaq geuf-awq laer bifnaeq nga. Arlawq, teumirnae shar-eu myav maqtser bifnaeq nga laer parmawr lar siq arlawq. Nar daefle-euq nanr nae gardzaq garkawv jav-eu teu-aq, tsawrhaqzaq shiqshaq pi-awr nae daefle-awr nae iqbax-eu aryoeq anr-eu mirnae, teumirnae tsawrhaq yawmuiq mae laq aernar, yaerbof lafkhoer aer tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-awr Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer nae kaq-ir-euq mae. Iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae. Nar TV-anr hawngae naqgaq yagaq ngae aqjeq khoergar saef-eu jeq tsawv khoerjeq khoeq nga jer laer maqtsaq maqdawr jeq mr nga jer laer yagaq-awr, ประวัติศาสตร์ dzirga dzanrga hawngae de, hae, Pol Pot ghaq nyiq lam ghaq nyiq jir ghaq saef dzae nga. Lafbuiq-eu sanqpaq Mao Zedong laer kur ghaq 50 jir ghaq ngaq dui ghaq saef byov nga jer. Nar, Russia-eu sanqpaq jir-eu 40 lam ghaq, nar Hitler laer kur ghaq tiq ghaq taef-aer 15 lam ghaq, 15 jir ghaq tiqdui ngaq jir ghaq, arlawq, Irsaqleqlav tsawrhaq taef-aer kof jir ghaq saef-aq kof lam ghaq. Nawq nuima-anr hawsher. Nawq nuima teunav nar muiqle laq. Nawq nuima-anr yawmuiq par-aer haw nar, ngar ngaq lof-aer doer-eu tsawrhaq maqmawr haw-a laer ya aer taef-a. Nar, aqma aqda deuq siqnya ma. Zaq teu smrkhoeq khoeq-awq laer maeq maqlaq? Jaqmyawf myawf laer maeq maqlaq? Cae-awq laer maeq maqlaq? Hae teumae, iqbax-euq aryoeq, arlawq. Teumirnae, dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 15 tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr, yawdzawq yawgan jeq zaq-eu nuima-anr paftawf taq-euq mae. Dzawpar-eu dacuir nae garmanr kaq-eu gar taedzae nya-eu mae. Teumirnae, yawdzawq yawgan teugar nuima-anr dawflar luf-a jeq. Teumirnae dacuir nae ya taedzae-a jeq yawdzawq yawgan teu. Aqmeq. Aqmeq laer aer dzeur maeq de. Ok. Dawqdaq deuvma 22 deuvzaq 6 tiq nyiq smr, zaq canpaq-aer ghae-eu garma maeqduq naeq-awq. Aqyawf arkhof lar ngae, garma heu-anr nae maqdov yar, arlawq. Teumirnae, gardzaq garkawv jav-eu teu-aq yawzaq-anr ngae nae mae, arlawq. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq-ir ma. Guiqlanq-eu jeqbir maqnoeq poeq-eu deuq-aq, anqdzaq-eu mae laer aer sher. คนไม่เห็นค่าของมรดกก็จะขายมันไป มรดกแห่งพระพร arlawq. De aqjeq aqlaf aernar, Ersawr aqyawf-euq huqbaw zaqyo aryaq, aqyawf-euq aqnyir Yaqkov-anr anrnaeq-eu mae arlawq. Yorhaq deuvma 1 deuvzaq 12 aer sher. Aqyawf-anr hageuf-awr aqyawf-euq tsawrmyanr kharjan-eu tsawrhaq-anr aqyawf, aqyawfmaf-anr aryaq bif-awr Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu mae. Miqyaer-euq zaq pyeuflar-eu heu-aq, huqbaw zaqyo aryaq zaq maqde. Huqbaw zaqyo aryaq nar aqjeq nga aernar, zaq nuighaq taf-aer shaqbymr nyiq bymr, arlawq guiqlanq nyiq bymr, jeqbir nyiq bymr za dzaeq-a. Nar, zawqjir-euq paq-eu aqyuif aqtsu ghaq yageuf-a arlawq. Yaqkov, aqyawf-euq baqdanae zanya-eu maqngeur-a. Ersawr baqdanae za-euq khawf maqngeur-a. Miqyaer-aq, aqyawf khoerlof maqjanr law khawf, biza-eu laer Miqyaer nae laeqhmq taq-euq mae. Aerkhawf ni, aqyawf, teumirnae aqduimaf jir huqbaw zaqyo Kalizaq za heu-aq, aqduimaf guiqlanq nyiq bymr za maqde. Aqmeq. Mirtsaq khoertav-euq guiqlanq taef-aer maqngeur, aqkar karzir-euq guiqlanq. De, aqcawq-aq tiqbymr taef-aer za-eu khawf, aqdui nyiq bymr za le. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr nae-euq huqbaw zaqyo aryaq za mirnae, Lormav deuvma 8 deuvzaq 17 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, aqyawf-euq zaq pyeuf-eu ngeur nar, jeqbir of-eu tsawrhaq khawf pyeuf-eu mae. Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer zani, aqdui aqyawf naeq-aer shaqzanq daq nar, aqdui khawf Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Teumirnae nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu Kalizaq geuf-eu gar maqnoeq poeq-aer taqghae de. Miqyaer nae nawq-anr guiqlanq bifnaeq laf-eu gar noeqpoeq-awq. Haeqgar, Ardanqbae sanqbof deuvma 25 deuvzaq 27 nae tiqkawv lof gui ma tiq nyiq smr. Khoernar, zaq khoer nyiq ghaq huiqlar ngae, Ersawr-aq, shaqtae zawr nya-awr, aqmyanluf tsawrhaq-anr, bawrtsanq-anr jawr-eu mae. Yaqkov-aq, nanqyuni ghae-awr, saeqghawv-euq lafkhoer taef-aer jawr-eu mae. Irtsav Ersawr nae shaqtae tae mi laf-euq shaqjir yadzaq-euq mirnae, Ersawr-anr gaq-eu mae. Aerkhawf, Leqberkav Yaqkov-anr gaq-eu mae. Tiqnan Yaqkov dzartsoeq cafluf ngae, Ersawr bawrtsanq daega-anr can-ir-euq ghoflar-awr, ghaqdoer doer-eu mae. Khoerngae, Ersawr Yaqkov-anr aernaeq-eu, Ngaq-anr ghaqdoer doer nya. Dzarner teu ngaq-anr bidzaq naeqlaf sher. Khoermirnae, Ersawr Erdoq laer khawf kur-euq mae. Haeq de teumirnae, Ersawr shaqtae tae-aer nae ghoflar ngae, Yaqkov khoerjeq arnuiv ner cafcaf jawrgar bidzaq naeqlaf sher laer aernaeq nga arlawq. Par gui ghae ma. Aerkhawf, Yaqkov aer-eu, Iqnan nawr huqbaw zaqyo-euq aryaq ngaq-anr anqnaeq laf-awq. Khoerngae, Ersawr aer-eu, Haeq, ngar shir shaw-iq mir-a. Huqbaw zaqyo-euq aryaq heu ngaq-anr aqjeq gardanr tsoeq-eu la? Khoerngae, Yaqkov aer-eu, Iqnan nawr ngaq-anr kamq-awq. Khoerngae, Ersawr aqyawf-anr kamq-awr, huqbaw zaqyo-euq aryaq Yaqkov-anr anqnaeq-euq mae. Khoerngae, Yaqkov Ersawr-anr kaqmur hawr-eu arnuiv ner caf-eu ciqnaeq-euq mae. Khoernar, Ersawr dzaqdaev dawrdaev ngae, tur-awr nae can-euq mae. Ersawr khoerlof-aer janr-awr, huqbaw zaqyo-euq aryaq-anr yaeqbawq-aer ghae-euq mae. Arlawq, shir shaw-iq mir-a jeq. Ngeur gar aer mae laq? Ghanrhawq nawr maqya dzaq-eu jeq nga tiqbyawr. Tiqbyawr taef-aer maqdzaq nae shir mae laq? Tsawrhaq saf mawq ghawr ni 4 peu 4 navti daefnya nga jeq. Ircuf maqdawr ni 4 nan, hawq maqdzaq ni-aq kharcuiv 40 nan jawr nya nga jeq. 40 nan byanlar mae laq? Shir shaw-iq mir-a jeq. Huqbaw zaqyo aryaq aqjeq gardanr tsoeq-eu jeq, maeqsaef shir mir-a bidzaq naeqlaf-awq laer aer-awr nae, aqyawf huqbaw zaqyo aryaq mqdzae shaw nga. Maqya dawr nar shir ler mir-a. Maqya dawr nar shir mir-a. Shir mae laq. Maqshir-a-iq. Teudawr mirnae shirle mae. Teudzaq mirnae shirle mae. Hae, yadzaq yadawr-eu baqdanae aqyawf-euq aryaq anqdzaeq maeq ghawqcawv cawv-aer dzawgeuf-eu jeq aqjeq-a laer, guiqlanq-eu jeqbir-anr maqnoeq poeq-eu deuq-aq, anqdzaq-eu mae. คนที่ไม่เห็นค่าของมรดกก็จะขายมันไป De nymrkhanq-eu gardzaq garkawv jav-euq mae arlawq. Irtsav aqjox nga aernar, Irtsav aqda ghaq Ersanr gaq nga. Shaqjir yadzaq-euq mirnae, Ersanr nae taemiq-euq shaqjir yadzaq-euq mirnae, zaqhuiq zaqnyir tser-eu maqtsaq de. Teumirnae gardzaq garkawv dov mae. Leqbirkav ghaq aqsurghaq-anr gaq nga laer, Yaqkov ghaq, Yaqkov ghaq nanqyuni aqma-eu myawqkhaer ov ov-aer jawr-eu mirnae, Yaqkov ghaq-anr gaq dzaeq-eu nar, Yaqkov ghaq yawmuiq-anr dur gar nae jaqmyawf maershuir anr-a arlawq. ฉลาดแกมโกง Nar Ersanr ghaq-iq aqjeq-a, yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev arlawq, khar noeq khar lov lof-aer nar, aqyawf nae za-euq huqbaw zaqyo aryaq-anr maqnoeq poeq ni yadzaq-eu gar dzaq-eu jeq-anr dawr-eu jeq-anr taqhuiq-awr nae guiqlanq-eu jeqbir-anr maqnoeq poeq-a arlawq. Teumirnae maqsiq nawr lawr nae, nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu Kalizaq geuf-eu gar huqbaw zaqyo aryaq heu-anr guiqlanq-eu jeqbir za-eu gar arnavni noeqpoeq-eu le. Maqngeur nar, tiqjeq arcuiv mawrle nar aqcawq dzaq-awr dawr-eu aqcawq mawr shar-eu jeq nae khoer nae anqdzae le laf. Tsawrhaq maqdur ler-a de. Tiqghaq navnav arlaq jaqshir yawghanr yawghae yawtsaev yawlaev lof-aer khaqdur, tiqghaq navnav armyof lof-aer dur-awr nae yawbyawq yawmo byacaevni arlawq. Tiqghaq navnav khaqdzer lof-aer dur-awr nae aerma myavnuiv aerma garmanr kaq gar hawnya zaqsiq tsawrganr pov za nya. Tiqghaq navnav nymrlof aqkuiq lof-aer sarjax zif-eu. Aqyawf awq-awr ya aer nar, Ersawr ghaq arlaq jaqshir lof-aer dur-eu jeq, Yaqkov ghaq nymrlof aqkuiq lof-aer, yawmuiq yawdoer-aq, teu shaevdzeuf teugar nae maqir-a. Maqdur-eu teu-aq, yawdoer maqngeur-a. Maqdur-eu teu-aq, maqmuiq-eu jeq maqngeur-a. Maqdur-eu teu-aq, yawmuiq mae aer sher. Khoergar nae maqir-a. Aerkhawf, nuima-anr nae ir-a, nuima-anr aqjeq-anr taqhuiq noeqpoeq le laer Heqbyaer deuvma 12 deuvzaq 16 tiqjeq smr, Ersawr-aq, dzar tiqdzaq nae huqbaw zaqyo-euq aryaq par dzae-euq mae. Arnan-aq, Ersawr aqyawf-euq aqda nae dawq ngaeqghae-eu gar za mawf-eu mae. Aerkhawf, maqjanr naeq-a. Aqyawf nae mrdzeur-euq jeq-anr myavbir juni sharpov duidui-euq khawf, noeqpov noeqpar duq maqpar jav-euq mae laer nawmaf siqnya-eu mae. De, tiqnan keuvlar ngae-aq, yawqghaq navluf pawqtsuif pawqdmq dmq-awr, yawqghaq navluf maeqlar, Sanqpaq Yeqsur-aq Miqyaer nga laer aer taef-a laer-a. Khoerdeuq lafkhoer nae nyiq maf bir nya. Tiqdeuq-aq, aer-eu maqngeur-a laq. Teumirnae jan-euq ma laer laqkhaq caertavni aer-eu. Aerkhawf tiqdeuq navnav ghawqcawv cawv-aer yawqha-euq seuq-anr yawqha teuv teuv-a, jan lawnmr ghaq lawr nga, jan lawnmr ghaq lawr nga, cantae lawnmr ghaq lawr nga, hageuf lawnmr ghaq lawr nga, Miqyaer zaq geuf lawnmr ghaq lawr nga, Kalizaq geuf lawnmr ghaq lawr nga laer ghawqcawv cawv-aer ya aer-eu mae arlawq. Aerkhawf noeqpov noeqpar-eu aryamq jav mae laq? Khoerngae keuvlar ngae maqpar jav mae arlawq. Teumirnae nymq-mr nae noeqpov noeqpar aryamq jav ngae nae noeqpov noeqpar-awq de. Teumirnae tiqkawv lof tur-awr nae Aqbyaqhaq daefpoeq-awr shir-euq garkawv-awr nae dzawgeuf-eu ngaq jeq ardanq bae-eu jeq aqjeq-a laer, arsaq saqngae keuvni jeuqle ovle-awr jeqbir hawr-eu lafsawq bif ya-awq. Nyiq jeq tiqjeq, daefpoeq-eu khawf shir yamq tsaqlar nar yashir-eu mae. Smr, daqshir shir-aq yarkhaq maqshir, yarkhaq zaq-anr taqyaf-eu mae. Oe, yawqghaq navluf-eu nymrjir gardzaq garkawv jav-eu mae. Guiqlanq-eu jeqbir-anr noeqpoeq-awq, taq anqdzaq. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, Aqbyaqhaq daefpoeq-awr shir-euq, aqyawf daefpoeq-awr jeqbir bif yaf-euq baqdanae, Irsaqleqlav tsawrhaq taef-aer maqngeur-eu, aqyawf-euq tsawrmyanr muiq-eu taef-aer maqngeur-eu, Irsaqleqlav mirkhanq jav-eu taef-aer maqngeur-eu, ngaq ha yaerbof za-euq ma. Ngaq ha kakhof-eu ghaq Yeqsur Kali daefle-euq mae. Ngaq ha kakhof-eu jeq zaghaq-euq ma. Khoermirnae ngaq ha huqbaw zaqyo aryamq za-euq ma. Teumirnae ngaq ha guiqlanq-eu jeqbir heu-anr noeqpoeq-awr nae, nawq-euq yawshaef khanqsaer dovlarni daef-awr, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-eu daefzir pyeufnya ni, nawq nae bizmq-eu nawq-euq ghaqzaq ghaqkhaer, nawq-euq tsawrhaq yawmuiq paq-aer, nawq-euq guiqlanq jeqbir hageuf-awr, nawq-euq guiqlanq jeqbir yawmuiq paq-aer jeqhmq-awr, nawq-euq guiqlanq jeqbir nanqzaq-anr yawmuiq paq-aer biftsaf nya-eu nawq-euq tsawrhaq pyeufnya ni cawba naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq.